Mi ta biba arte, mi ta kome arte, mi ta baila arte, mi ta kanta arte. Arte ta hopi belangrijk. Mi ta kere na momento ku bo tin arte, bo ta siña komprondé e hende ku tin tras di bo palabranan. Mi ta kere ta gewoon e parti básiko di hende. Un mucha ta lanta i e ta hasi arte. Un ta kos ku bo ta siñ'é mishi ku arte. Dus esei eigenlijk m'a keda e mucha ku ta biba arte. Dus pa mi e kos ta un parti di mi ta. Ki mensahe lo bo tin pa un hende ku ke siña den mundu di arte, sea teater, kantante, bailarin, ki konseho lo bo tin pa e hóben, tambe e grandi ku ta mirando awor aki? Sowieso pa nan kere den nan mes, kere den ku nan ta, anto kere den e mekanismo ku nan tin genétikamente i kultural. I hasi gewoon research riba nan mes. Mi ta kere na momento ku nan hasi esei, nan por nan tin hopi ganashi personal. Anto ja, arte ta úniko vehíkulo ku por duna bo e parti ei. Anochi bo tin un presentashon òf un charla, konta nos un tiki di esaki. E charla ta un workshop, ta un clinic, kaminda ta un healing journey, anto loke ku mi ta hasi esei, mi ta usa e elemento di tambú, pa asina nan ja, nan bai den un healing journey i ta self-bewust di uno e mekanismo ku nan tin. Mi ta usa e elementonan di chakra, anto pa asina verwerk traumasnan òf besef den ki tipo di traumasnan nos ta sinta den dje òf nos ta deal kuné. Anto mi ta usa e elementonan kultural pa asina nan por verwerk esei òf get into the journey. Ja, no ta algu ku m'a kies p'e. Mi ta kere e a kies ami, ta esaki ta e manera ku ami ta move, anto mi ta sinti mi komfortabel kuné. Pa ami mi, ja, ami ke mira e hende bandi mi i dilanti mi bai dilanti. Mi ta kere nos tur ta responsabel pa otro. Bijvoorbeeld mi yu, mi yunan, tin hende ta bisa: "Oh no, ta mi yu tòg, ami tin kunes, ami no ta worry." Pero nos yunan ta topa otro riba schoolplein, den stad, riba fiesta, den fiesta. Dus ku bo no ta sinti bo responsabel pa e community, bo tin te maken ku e community. Anto nos yunan ta un verlengstuk di nos. Dus kon bo ke biba den futuro? Abo ta bezig kanando einan. Dus kiko abo ta aportá pa abo biba den futuro na otro manera? Dus esei ta e manera ku ami ta move, esei ta e pensamentu patras di ami su moveshon.